first Isor ke thanks di ase. Ami pet phuli kena sas dhoribo napari kena, eni ghumabole bi napare, bohibole bi napare. Aro etu time te ami etu my recharge 369 etu bhal ase enika hunia nimite khobor dia time te sutra loi ani kena ami khan dishe. Aro maiki duijon toh khali etu nohoi kena etu bi khaishe, etu khaishe, aro etu khai kena pet toile aram hoishe. Etia tak 2 mahina 3 mahina ase, etia toh ekdum aram paishe koi kena janai di ase. Aro khali ami nohoi kena maiki toile pet toile ekdum bia, nari bia hoi kena ghumabo napare, enika hala kore. Aro etu khobor paishe, etu kha time te tai ghumabole parishe, aro bhat khabole bi aram para khabo parishe. Isor ke thanks di ase. Eti kam kura manu khan sob salam di ase. Aro kuni hi etu dikhi ase, bemar hoa khan toile etu sai kena khai dile apna khan bi ami nishina aram pabo koi kena janai di ase. Thanks.